Nan lah dibawo untuak akhirat tu, itu nan kekal untuak awak. Jadi, ibu-ibu, banyak na simpanan deposito ameh jo perak di dalam brankas bank. Itu alun tahu, tahu ibu. Tapi ada emas ibu 100 ameh, ibu ambiak 50, ado urang mambangun rumah tahfiz di siko, ibu agiah nan 50 ameh tu. Tingga 50 ameh. Sabab Allah manyuruah ndak lo sadonyo doh. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Nan lah ibu agiahan pambangun rumah tahfiz untuak panti asuhan, itu nan lah tabawo, jadi mambawo arato mati ko ndak disakubuan ameh awak dalam kubua doh. Nyo cilok dek urang beko. Sabalun awak mati agiahan. Lai tadanga dek ibu dek ngecek tu? Jadi, jan ditahan-tahan arato nan banyak tu di rumah. Awak bisa se mandadak mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, sasimpang jalan ka Biaro. Tarimo kasih bapak-bapak, ibu-ibu nan lah manjawab salam. Ambo doaan masuak sarugo. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah. Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum, tarahum rukka'an sujjada, sujjadan yabtaghuna fadlan minallah, fadlan minallahi wa ridwana, simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Wa qala aidan, ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin, wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Wa fi ayatin ukhra, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-ahdul ladzi "Bainana wa bainahumus shalah. Faman tarakaha faqad kafara." Wa qala aidan, "Wa man tarakas shalah muta'ammidan faqad kafara." Rawahul Muslim. Nan kito hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Islam, Ekor Lubuk. Kalau ambo tuka jo bahaso Minang asli lah, ndak baa? Ikua Lubuak. Ya kan? Nah. Tapi kalau ekor tu, tu bahaso Indonesia. Nan kito hormati niniak mamak Tuanku Ampek Jurai, Nagari Gunuang. Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak RT, Bapak Ibu pengurus masjid sanagari Gunuang, nan diundang dek pengurus Masjid Nurul Islam. Pado malam kini dari bukik kito lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang. Berkumpul di Masjid Nurul Islam, Jorong, Jorong, oh. Oh, kalau Jorong tu kabupaten nak. Ayo, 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 ayo. Ambo Indonesia lah baliak, Ekor Lubuk. Dan seluruh bapak-bapak, ibu-ibu, pemuka masyarakat. Walaupun tidak kita baca yang terhormat, yang terhormat itu, kita tetap menjadi orang yang terhormat kalau indak korupsi. Nah, itu, itu. Tapi kalau lah korupsi, tu ndak ado terhormat lai. Tapi terlaknat. Nah. Bab itu, kalau ambo maambiak pitih pakia ko, iya kan? Ainyo se nan ka ambo cari di akhirat nanti. Kok ndak sempat minta maaf malakik mati. Ha. Urang korupsi tu, Pak, baa caronyo minta maaf nanti? Karano nan nyo ambiak tu uang rakyat. Jadi, kalau ado, Pak, sakali, duo kali, tigo kali, sajak Apak salasai sakolah, ikuik pamilihan legislatif, ikuik pamilihan bupati Tanah Datar, ikuik pamilihan wali kota Padang Panjang, ndak ado nan dapek ciek juo. Barati Apak dipaliaro Allah supayo jan korupsi. Sabab urang kalau lah di sinan, Pak, itu banyak maikuti sistim. Iya kan? Ha. Rancak jadi ustad sarupo ambo lai. Ustad untuang sayuik tapi dapek. Ha, ini bapak-bapak. Ndak ado unsur korupsinyo. Iya kan? Lah 41 tahun ambo badakwah, ndak ado dipareso KPK lai. Iya kan? Ini ibu-ibu dan bapak. Ya kan? Tapi jangan takut pula kalau terpilih. Pertanda kita dikehendaki oleh Allah. Kalau mundur lo pemimpin di dunia ko sadonyo, Pak. Iya kan? Sia nan ka maurus nagari? Iya kan? Jadi kita doakan sajo, "Ya Allah, pemimpin-pemimpin kami nan korupsi, tunjuakilah baliau baliak, ya Allah, supayo baliau babaliak ka jalan nan bana." Tapi kita rakyat juga begitu. Kalau urang manggaleh di pasa lah banyak kicuah-mangicuah, di tangah masyarakat sudah banyak praktek riba, urang ka sawah indak nyo etong zakat, lai nyo jua se padi tagak, tu banyak kini, Pak. Zakat padi itu bukan pitih, padi itu nan dizakatkan. Tapi kalau padi tagak dijua, baa maetongnyo? Nyo nampak karajonyo itu ndak? Ha, ini Bapak. Nan ka sawah. Iya kan? Jadi rakyat ini kalau telah banyak pula berbuat kesalahan dalam praktek hidupnya, diutus lo pemimpin tu nan manzalimi rakyat. Jadi kito babaliak lo lah, kalau ado apak-apak, ibu-ibu nan terlibat utang online, apak judi online, bapacaran online, mancari jando malalui online, baranti lah lai. Lai tadanga dek apak tu? Ha, tu. Sabab kalau parangai rakyat ko banyak lo, diagiah lo pamarintah ko nan zalim dek Allah. Itunyo. Makanya dalam Islam sebenarnya tidak ada demo. Ya kan, a nan ka didemo. Kalau pemerintah baiak, rakyatnya baiak, a nan ka didemo. Ya kan? Nah, ini. Jadi, berusahalah kita semuanya menjadi orang yang terhormat. Ndak nyo baco na di urang, "Yang terhormat bapak itu, yang terhormat bapak itu," mah bian ari sajo. "Yang terhormat Bapak Cimangko, Bapak Sempelo," ya kan, nyo ka dimakannyo. Nah, nah. Jadi, jagalah diri agar tidak jatuh dari tempat yang tinggi. Kato urang Minang, ingek-ingek kalau di ateh, nan di bawah ka maempok. Berapapun tinggimu, kalau kamu telah jatuh, samo jo kayu rabah. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh, jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Cubo ulang baliak. Kan ndak panjang nah tu doh. Kemudian ibu-ibu ambo baco jo lah, yang terhormat ibu-ibu ketua BKMT, ibu-ibu ketua Aisyiyah Muhammadiyah, ibu-ibu ketua Bhayangkari yang suaminya masih aktif di polisi, ibu-ibu Dharma Wanita, ketua PKK, dan termasuk saya hormati ketua julo-julo. Mudah-mudahan ibu-ibu sadonyo nan ketua-ketua jo anggotanyo sehat walafiat. Sabab ibu-ibu ko paralu na di kami. Bab itu, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, kok lapa kami mintak nasi, kok auih minum aia. Ibu-ibulah semuanya yang menyediakan itu. Ya Allah, sehatkanlah ibu-ibu ko, ya Allah. Nan ma nan masih mudo, tapi suaminyo lah mati, carilah baliak, ya Allah. Nan ma nan lah tuo, baumua 65 ka ateh, tagahlah nyo balaki lai, ya Allah. Karano salat se lah duduak di ateh kurisi, baa nyo ka balaki lai. Ya kan? Mudah-mudahan ibu-ibu ini semuanya masuk surga. Amin. Buliah ambo batanyo ciek, Pak, Bu? Buliah. Ambo caliak di spanduk memperingati Maulid Nabi. Ari kini lah tanggal 14 Rabiul Akhir. Muhammad nan ma nan kito peringati Maulid? Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu lahianyo 12 Rabiul Awal. Iya kan? Ha. Muhammad nan ma? Iya kan? Jadi, kita tukar saja judulnya. Apa? Membaca sejarah Nabi. Iya kan? Yang akan kita baca sejarah Nabi itu, sejarah Nabi Muhammad ko. Baa mangko baitu, itulah Nabi yang paling disempurnakan syariat Islam untuknya. Maka kalau ada juga orang di zaman sekarang mengatakan Al-Quran itu harus direvisi, harus diamandemen Karena ndak sesuai dengan masa lagi, itu orang keterlaluan menghina Allah dan Nabi. Allah telah menyebutkan kepada Nabi itu, "Akmaltu lakum dinakum." Sudah Aku sempurnakan agama Islam ini untukmu, dan Aku telah reda Islam menjadi agama. Jadi mahasiswa, kalau ado dosen-dosen susupan, nyo larang awak magiah namo ka anak namo-namo Islam, itulah inyo nan urang sekuler, urang liberal akan memisahkan hukum-hukum dunia ini dengan hukum agama. Kalau kita menjalankan hukum Allah, ibu-ibu, bapak-bapak, pasti nagari ko aman. Kenapa? Manusia diciptakan oleh Allah. Bu, ibu ado ndak suami nan mambali oto? Lai. Bautang atau kredit? Bu, kiro-kiro ma nan banyak urang mambali oto kredit jo cash? Ha, tandonyo, tandonyo jalan macet taruih. Bab itu, iyo karano oto kredit, dibawo kartu keluarga, tu dibawo kartu penduduk, dibawo pitih 5 juta, lah tabawo oto Calya pulang. Lah tabawo oto Rush. Iya kan? Ah, dipindah lo ka haji kredit di urang Indonesia ko. Macet lo haji ko. Antri manunggu batahun-tahun. Anyo agiah lo jatah urang nan lah lamo manabuang ko dek si Akut ka urang kayo. Tambah sansaro urang haji antri ko, Pak. Iya kan? Nah, kini si Akut tu lah nyo tuka dek Pak Prabowo. Ndak inyo Menteri Agamo lai. Jadi, salamo 10 tahun, Islam ko diacak-acak dek urang ndak sanang jo Islam, Pak. Nah, mangko kito doakan kembali agar semuanya lancar. Bu, ibu ado ndak nan karajo di PT Budanir? Ado? Kalau ado, barantilah lai. A PT Budanir tu, Ustaz? Badan Usaha Dana Rentenir. Ya kan? Nah, ya. Dipasalang pitih ka urang ampek, dimintak bayianyo anam. Atu rentenir namonyo. Ya kan? Ibu-ibu lah acok ndak mancaliak ambo wirid di video? Acok. Ma nan gagah di video tu jo nan asli ko? Hah? Oh, samo. Kalau orang terlibat dengan pinjaman-pinjaman berbunga, ibu yang telah terbiasa dengan bapak maliek wirid ustad-ustad di video, ya kan? A bedanyo jo datang ka musajik kini? Awak samo mandanga wirid, muak? Ya kan? Apa bedanya? Kalau menyaksikan secara langsung ko, kalau ado kini ibu mambawo karateh, tu ibu tulih. A nan ka ibu tanyoan beko bisa kito jawab. Tapi kaum muslimin ditulih, jan dialog, dialog tu abih arinyo. Yang kedua, kalau ado nan tarumik ka ibu tanyoan tu, kalau ditulih di karateh, urang lain ndak tahu sia nan batanyo doh. Ambo umua ambo 51, alun dapek jo laki lai, Ustaz. Ambo gadih, baa caronyo? Ah, ka urang ndak tahu tu doh. Ambo jawek beko. Ha. Jadi, batanyo tu rancak ditulih jo karateh. Kalau ustaz di YouTube tu lai bisa tanyo awak ka inyo? Indak. Atu perbedaan nan pertamo tu. Perbedaan nan kaduo, ibu jo apak nan barangkek sajak dari rumah tadi, ya kan? Salat Isya berjamaah siko, sekarang mengikuti acara kita, Sudah selesai nanti bapak ibu pulang, tibo lo di janjang, baru malaikat baranti mandoakan. Doanyo duo sajo, "Ya Allah, ampunkanlah jamaah ini, ya Allah." Tu doanyo. Amin lah. Yang kedua, masukkan jamaah ini ke dalam sorga, ya Allah. Kenapa? Dasarnya hadis Nabi. Siapa yang datang melangkah ke majelis ilmu, akan dipermudah oleh Allah jalannya tiba di sorga. Hanyo doa lo di malaikat. Ado nan batanyo, sajak kami pai tadinyo mandoa, Pak Ustaz, baiko lah tibo lo kami di janjang rumah kami, baru barantinyo mandoa, lai ndak panek malaikat tu tu? Nan panek tu, ibu-ibu, makhluk yang punya nafsu. Kabau kan gadang tu, ah. Lai adonyo tagak sataruih? Ndak, nyo bao bakubang, nyo bao lalok, nyo bao makan, katonyo. Kuaik kabau tu, tu mah. Tapi karena dia punya nafsu, ada zaman-zaman letihnya. Begitu juga kita manusia. Malaikat itu ndak punya nafsu. Coba ibu bayangkan, ada malaikat, Pak, yang semenjak diciptakan sampai kini memikul aras. Sajak diciptakan sampai kini, memikul aras Allah. Tapi ndak ado maraso panek, ndak ado mintak teh talua, ndak ado mintak kopi ginseng, ndak ado mintak teh talua tapai, ndak ado mintak aia karambia. Aia karambia. Itu karena dia tidak punya nafsu. Jadi malaikat tu ndak panek mandoakan tu. Iya kan? Nah, namun, ibu-ibu, bapak-bapak, kito nan datang di musajik kini ko, kan samo konyo. Tapi ado nan tak dapek doa malaikat tu. Ambo kecek alin apa? Urang nan banyak barutang tapi ndak amuah mambayia. Ah, pulang salah lai. Ndak dapek doa malaikat tu doh. Nah, mudah-mudahan ndak ado nan sarupo itu. Tioknyo mintak di urang nan punyo pitih, nyo berang. Ndak ado niaik baiaknyo nak, tu ndak dapek doa malaikat, walaupun nyo kini dalam sajik. Ah, tapi kalau lai baniaik, iya kan? Itu lai didoa jo. Kan lai ndak ado nan barutang sarupo itu doh. Nan ado manunjuak, tunjuak lah. Lai ndak ado doh kan? Ah, indak, alhamdulillah. Nama nan baduto ndak dapek doa malaikat. Ba mangko utang ka utang tu acok na dibaco urang, Pak Ustaz. Nabi managahan barutang. Kan ambo tadi mangecekan, ambo hormat jo kapalo julo-julo, kan itu tadi. Ah, kalau dapek bajulo-julo ko alah mah. Kalau ingin manabuang, manabuang sorang sajo. Iya kan? Kalau ibu julo-julo 25 urang, awak bajulo-julo pasang sajuta, bara, Pak? Ah, ibu partamo dapek, bara utang ibu tingga? 24 juta. Ah, kok maningga dalam barutang tu. Iya kan? Jadi, kalau dapek balabiah dari balanjo rumah tangga, balabiah dari kebutuhan anak sekolah, anak kuliah, manabuang awak, dibali ameh samiang-samiang, tabuangan sorang. Awak ndak ado terlibat utang jo urang. Jadi, julo-julo tu usaha mambuek utang. Ado di Padang, Pak, nyo sudah manarimo tu, ya kan? Abih ko nan kaduo, ka mambayia nan kaduo ndak ado lai. Disasaknyo di ketua, hanyo ilang tangah malam jo oto cigak baruak, ndak basuo sampai kini. Jadi, kalau ado urang pindah tangah malam jo oto cigak baruak, nan pakai bak di balakang tu, ah, banyak nan tagak dari nan duduak, ah, tu oto cigak baruak namonyo. Ah, tu tando urang banyak utang. Apa kata Nabi mengenai utang ini? "Iyyakum wad-dain." Awak ka maniru Nabi, baco sejarah Nabi ko, atau ka malawan ka sunnah Nabi? Ah, ka maniru. Jan ado jo nan terlibat utang online, utang babungo. Itu riba. Perangi riba, hancurkan riba, hidupkan sedekah. Itu Nabi. Jadi, untuak apo awak mambaco sejarah Nabi, mancuritokan baa akhlak-akhlak Nabi, tapi kalau kita menyelisihi apa yang dilakukan Nabi? Ya kan? Nah, ini ingat, Nabi itu maingekan jan barutang. Baa barutang tu, ya Rasulullah? Hammun fil lail wa mazallatun fin nahar. Urang barutang tu susah lalok malam, malu manamui urang punyo pitih tu siang. Cubolah ibu-ibu acok bautang di lapau, ndak tabayia doh sudah gajian. Ah, ibu ndak ka sinan lalu tu doh lai. Kok lalu sakali sinan manaku sajo tu. Tu batuak urang lapau tu, ibu takajuik surang. Ah, tu akibat dek barutang. Ilang arago diri awak. Acok jantuang takajuik ka? Kajuik. Tapi kalau andak barutang, bajalan kapalo tagak, dado busuang. Ndak ado awak bautang budi, bautang ajo urang. Jadi kecek Nabi tu kalau diamalkan, awak aman. Kalau acok takajuik-kajuik, taganggu ndak jantuang? Ado namonyo panyakik jantuang tu koroner. Ado pembengkakan. Ya kan? Ada yang jantung itu berair. Menetes-netes air itu nyo bangkak, akibatnyo kaki sambok di bawah dinyo. Angok sasak. Ah, kebanyakan jantung-jantung yang sakit itu berasal dari takajuik. Ya kan? Nah, ini. Ada juga orang meninggal jantung mendadak. Nah, itu ambo lah banyak mancaliak, Pak. Nan ambo caliak tu, Pak, urang terlibat korupsi, kemudian ditanyo dek jaksa, lah ditangkok. Rupo jaksa ko, Pak, mamareso urang ko bajam-jam. Dicecar dengan 2000 pertanyaan, berjam-jam. Pingsan, dibawa ka rumah sakik, mati. Dek takajuik tu. Lah tasasak di jawaban jaksa tu. Jaksa tu, ibu-ibu, samo jo urang ka manangkok ikan, Pak. Di ateh tubuahnyo lapeh, di tangah jalonyo serakan, di bawah lukahnyo tangan, di tangah tingkalak makan. Makisa ka tampek lain, basilang uriak jo pangali. Ndak ka malarikan tu doh. Apo dia itu? Iya kan? Di KPK ambo catat dulu, ado barampek urang terlibat korupsi tu yang disidang, kemudian mati, pitih nan banyak tadi untuak sia lai? Nan dikorupsi tadi, awak mati. Doso gadang. Ha, bini mudo ditinggaan. Iya kan? Lah sampai idahnyo, nyo nikah jo pacar lamonyo. Nyo pakai pitih awak tu, awak bitu se dari kubua. Ya kan? Jadi, kalau iyo ka maniru Nabi, ka mambaco sejarah Nabi, nan batua-batua se lah karajo. Ya kan? Karena apa? Nabi itu karena baik akhlaknya, kecek Allah tadi. Ayat nan ambo baco tadi. Ya kan? Apa kata Allah ke Nabi itu? "Innaka la'ala khuluqin azim." Sesungguhnya engkau mempunyai budi pekerti yang mulia, ya Rasul. Satu. Yang kedua, apa kata Allah kepada Nabi itu? "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utus engkau, ya Muhammad, menjadi rahmat bagi sekalian alam. Ya alam manusia, ya alam jin, ya alam binatang, ya alam tumbuh-tumbuhan, ya alam flora dan fauna. Jadi rahmat bagi seluruh alam. Ah, itu Nabi itu. Maka kita pergunakanlah, kita rebut kesempatan rahmat yang dibawa Nabi itu, jangan kita sia-siakan. Caranya bagaimana? Kita tiru Nabi itu. Secara umum, Pak, Bu, awak terakhir ko, iko umat Nabi Muhammad namo sadonyo. Karano lahia awak sasudah Nabi Muhammad. Ndak bisa kito dikatokan umat Nabi Adam ko doh. Iya kan? Kita umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad ini yang di dalam surat Al-Fath, ayat 29 yang saya baca tadi, Muhammadur Rasulullah. Muhammad tu Rasulullah. Ya kan? Walladzina ma'ahu, orang-orang yang besertanya. Ma'ahu, beserta tu apa? Orang yang seakidah dengannya. Orang yang sama bertauhid dengannya. Orang yang meniru cara ibadahnya. Itu yang disebut ma'ahu. Nyo saketek sajo, orang-orang yang beserta Muhammad itu apa? Segala ibadahnya merujuk kepada Nabi Muhammad. Ya kan? Nabi Muhammad, kalau ado urang ka masuak Islam, Pak, ado ndak nyo beda-bedaan urang tu? Nah, ado aliran-aliran di nagari awak di Sumatera Barat ko, Pak. Kalau masuak ka perguruan ambo ko dibaiat, ndak buliah baraja jo guru lain. Ha. Itu urang maubah sunnah Nabi Muhammad. Ndak ada yang seperti itu diajarkan Nabi. Islam itu hanya satu. Ya kan? Mengikuti Rasulullah. Jadi, kalau ado pangajian-pangajian khusus, Pak, ado Apak nan talonsong mangaji tu, bado lo arinyo tu, ya kan? Ndak buliah ka surau lain, ndak buliah ka guru lain. Ah, guru Apak tu nan tak batua tu. Itu nan mampalesetkan caro-caro Nabi Muhammad, barantilah sinan lai. Lai tarang dek Apak tu. Ikuik sajolah nan dibawo Nabi ko, jan dibuek-buek acara lain. Nan dibawo Nabi ko se, Pak, kito amalkan gak 60%, itulah hebat awak, Pak. Iya kan? Takarajoan dek Apak salat sarupo Nabi 40 waktu sahari samalam. Ustaz, kan Nabi salat tu kan limo waktu sahari samalamnyo. Iyo, tu nan wajib. Nabi bara salat sahari samalam? 40 waktu. Tatiru dek awak itu, tu lah baiak lah. Lai elok. Ai ko itu ndak tatiru lo, dibuek lo amal-amalan lain. Iya kan? Ah, ado jo urang kaum muslimin menyelisihi Nabi ko, mambuek acara TBC. Lai tahu TBC? Di nagari awak TBC ko sakik paru-paru. Nan TBC itu ah. Iya kan? Apa itu TBC? Tahayul. Iya kan? Sudah tu alai, bid'ah. Sudah itu apa lagi? C, khurafat. Tahayul, bid'ah, khurafat. Bu, ibu ado baranak gadih. Sasudah hari rayo, ado urang malamarnyo. Ha, iya kan? Elok nasib ibu, katuju anak ibu tu di urang jantan, nyo lamar. Atu namonyo doa sipuluik gantang. Indak awak nan manuruik doh, urang nan datang. Iya kan? Nah. Ah, itulah sasuai di anak awak lai lo katuju. Iya kan? Ah, mangecek-ngecek lah awak jo dunsanak lai. Sabab kalau ka baralek, tu ditabang kayu di rimbo, disusun kayu di pagu, ditinggang pulo malah ameh, dek ameh sagalo kameh, dek padi sagalo jadi. Padi siarang rang baniahkan, dikaka jo ujuang jari, janji dikarang dimuliakan, padan diukua didapati. Ah, masaklah etongan. Disampaian ka baralek. Pabilo? 15 ari sudah rayo ko lah. Ah, kecek dunsanak awak nan lain, jan lai. Bab itu, lapeh anak lah rayo haji. Bab itu, kalau anak baralek dikapik 2 ari rayo ko, takapik lo rasakinyo. Salasai na rayo haji dulu, baru nikahan. Picayo lo ibu jo itu. Atu namonyo tahayul, manyalahi sunnah Nabi Muhammad. Ndak ado gitu tu doh. Ya kan? Ndak ada itu, itu tahayul namanya. A nan kato Nabi, karajo elok rancak dicapekan, supayo jan datang nan buruak. Karajo buruak rancak dilalaian, kok lai tibo jo nan baiak. Menikahkan anak tu, Pak, menikah, menikahkan anak, meminang, itu nan dilarang kutiko awak bapakaian ihram. Kalau ado apak kamatian bini, umua apak mudo, baru 50. Ambo kamatian bini jo pi lah 73 umua ambo. Ah, kalau 50 umua apak, baru mati bini, ganti. Ya kan? Ah, kabatulan apak pai umrah. Ado lo jamaah nan padusi, nan sakaloter jo apak tu, kamatian laki, umuanyo 38. Ah, bakanaian ati. Ah, tunggu salasai umrah dulu. Ndak maminang se ndak buliah sadang baihram tu. Awak lah pai ka Madinah, kemudian 5 ari sinan, taruih ka tampek mikat ka Bir Ali. Labbaik Allahumma umrah. Awak lah bapakaian ihram, niaik lah di ateh oto dilamar calon tadi. Ndak buliah. Ah, itu nan dilarang. Meminang se ndak buliah. Menikahkan anak kutiko berhaji dan berihram ndak boleh. Menikahi juga ndak boleh. Ah, itu nan dilarang. Salain dari itu, nikahlah malam, siang, tangah hari, hari paneh, hari ujan, nikahlah. Asa lai ndak bapakaian ihram. Ah, itu nan dilarang. Jan ditambah-tambah jo nan lain. Kalau baralek awak antaro 2 hari rayo haji, takapik rasaki anak, tu ndak ada itu. Itu mempersekutukan Allah. Masalah rasaki sia magiah? Allah. Bu, ambo karajo lah 17 tahun pensiun. Lai abih rasaki ambo. Kalau apak tanyo, bara perbedaan pensiun ustaz tu jo gaji samaso dinas? Oh, jauah, Pak. Samaso ambo dinas tarakhir 17 tahun nan lalu, 7 juta gaji ambo. Baitu pensiun, 1.300.000. Lah 17 tahun kini, batambah-tambahnyo nyo 2,5% satahun, kini baru 2.140.000. Tapi ambo gapuak daripado karajo dulu. Nyo tanyo dek urang, "Gapuak na ustaz kini?" "Iyo, sakolah ka Parabek, mangaji ka Sirakuak," kecek. Iyo kan? Ha. Kaji batambah dapek, badan batambah gapuak. Nyo nan bedo, kaji ndak dapek, awak kuruih lo. Jadi, rezeki itu yang mengatur Allah. Jangan cemas masalah rezeki, walaupun awak pensiun. Ado urang bapak-bapak nyo uji dek Allah, sadang aktif bakarajo, ko jadi pegawai negeri ya, tapi SK lah tagadai di bank. Coba, utang sabalik pinggang, rice cooker bautang, magic jar bautang, ya kan, blender bautang. A lai nan pangoncok talua tu, mixer bautang, nan pambarasiahan karpet ko, vacuum cleaner bautang, laki bautang nyo. Ya kan? Nah, ini. Ya kan? Jadi, rezeki yang mengatur Allah. Jan dikaik-kaikkan jo itu. Nah, ado jo lai. Nyo manganduang, hamil. Jan duduak jo di pintu tu, Piak, kau manganduang, suruik baliak anak kalua nanti. Satau ambo urang baranak ko limo kali, bini ambo baranak, ndak ado nan suruik baliak tu. Iya kan? Lah kalua kapalo tu, nyo kalua sado lai. Ndak ado suruik baliak ka dalam. Tu. Jadi, nan sabananyo, jan duduak di pintu tambek urang lalu, tu iyo tu. Nah, tu ado lo anak-anak duduak di banta. Yuang, jan duduak jo di banta, beko dibisuah ikuang. Banta tu untuak kapalo, ndak untuak ikua doh. Indak na duduak di banta, wak, ikua tu dibisuah jo. Ya kan? Ya kan? Ah, ini namanya tahayul khurafat. Ya kan? Atau mambuek ibadah-ibadah nan tak disuruah dek Nabi. Tu namonyo bid'ah. Bu, masih ado ndak urang ekor lubuk ini nan mandoa pakai kumayan? Lai ndak lai? Ha, itu. Itu sisa-sisa ajaran Hindu. Tapi kalau ibu baranak kamba, ado ambo baco tadi, anaknyo kamba anam. Kamba anam, itu pasti tampek tiduanyo ariang tu taruih tu. Atau ndak baa dipakai kumayan sinan tu doh. Diiduikan api kumayan, ilang bau nariang tu dinyo. Atau suami ibu suko ka jamban di kasua. Ah, pasanglah kumayan tu. Tapi kalau untuak mandoa, ndak ado syaratnyo itu. Doa itu pertama setelah kita ta'awuz, berlindung ka Allah, sudah tu mambaco bismillah, sudah tu dipuji Allah, sudah tu salawat ka Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nan itu yo jan tingga tu, Pak. Balinduang, mambaco bismillah, mamuji Allah, salawat ka Nabi. Ikuilah lai. A doa nan katuju dek awak. Ambo sanang nah sarupo imam awak nan di siko ko. Ya kan? Awak kan sorang-sorang se mandoa tadinyo kan? Itu nan paliang rancak. Imam ko nyo alun baranak bininyo lai. Anyo mintak anak, awak di lakang lah KB Lestari. Ya kan? Adi aminan doanyo ko, mangaribin anak awak baliak. Nah, itu. Nah, ini. Ah, jadi mandoa tu sorang-sorang se. Rancak nan sarupo tadi. Iya kan? Bu, ambo ndak maremehan ko doa. Doa dibaco urang jo bahaso Arab sadonyo, tahu ndak ibu aratinyo sadonyo? Ah, itu namonyo. Ndak tahu. Tapi kalau ambo lumayan jo tahu, ndak tahu nak sadonyo. Karano ambo dari pesantren dulu. Iya kan? Doa nan ibu baco kutiko duduak antaro duo sujuik, lai tahu aratinyo? Ah, itu harus tahu ibu tu. A nan ibu baco antaro duo sujuik. Rabbighfirli, ampunkan ambo, ya Allah. Warhamni, kasiahi ambo, ya Allah. Wajburni, tutuik aib ambo, ya Allah. Warfa'ni, angkat darajat ambo, ya Allah. Wahdini, tunjuki aku, ya Allah. Warzuqni, beri saya rezeki, ya Allah. Wa'afini, sehatkan saya. Wa'fu anni, maafkan kesalahan saya. Ya kan? Atau mangko salat tu ndak buliah taburu-buru, karano kito berkomunikasi, mandoa jo Allah. Jadi, nan dibawo Nabi ko sajo kito amalkan, bapak-bapak, ibu-ibu, ndak ka taamalan sadonyo dek awak. Mangko jan ditambah, tu mambarekan diri awak. Kalau iyo, kaum muslimin, mandoa ko harus pakai kumayan, tantu tasadio di saku urang nan ka mandoa tu kumayan taruih, piapi ciek, sabuik ciek. Bantuak a lo lah sabuik masuak saku tu. Ini. Ya kan? Ini. Jadi, setelah Islam datang, sisa-sisa agama Hindu tu ado jo. Ah, inilah yang harus kita ubah secara perlahan. Kalau secara frontal, ndak jo bisa doh. Karena memang masih banyak juga orang yang berkeyakinan seperti itu. Nah. Ah, sudah tu alai ciri-ciri umat Muhammad tu. Asyidda, tegas. Terhadap siapa? Terhadap orang kafir. Ah, contohnyo, Pak Ustaz. Dulu kutiko masih Pak Soeharto jadi presiden, antahlah nan kapara kali Pak Soeharto tu, presiden Amerika kutiko tu, Bill Clinton. A kecek presiden Amerika ko ka anak sekolah, kutiko ambo sekolah SD, presiden angko lah iko jo, cek. Kini lah jadi presiden lo ambo, nyo masih jadi presiden. Kenapa? Karena memang Pak Soeharto itulah presiden yang terlama di Indonesia. Pak Soekarno 24 tahunnyo, Pak Soeharto 32, dahulu ulun babatehi. Tapi menurut saya, saya lihat, ambo bandiangan sajak reformasi, Pak. Nyo ndak bakuaso urang tu lai, taraso dek mamandiangan nama nan baiak. Pak Soeharto tu kan diktator, Pak. Tapi dolar 2.500 se taruih, Pak, salamonyo bakuaso. Ya kan? Tiok ari Menteri Harmoko manarangan bara arago bawang, arago kunik, limo puruik, limo anso, ya kan? Limo lunggo, limo sundai, nyo umuman aragonyo sakilo tu. Jadi, pedagang ndak bisa mempermainkan harga. Lah ndak adonyo mangko taraso eloknyo. Cuitu jo urang kamatian bini. Ya kan? Ha. Ndak ado bini tu lai, nan eloknyo se takana lai. Atu ciri umat Muhammad nan kaduo. Kalau iyo ingin juo mambaco sejarah Nabi, amalkan nan dikecek Nabi. Dan ado parubahan-parubahan awak maniru Nabi satiok tahun, malakik awak mati. Bu, pailah ibu bajalan-jalan ka Pariaman, caliak di Pantai Gondoriah, ado sinan baruak bacamin. Ambo tanyoan ka urang punyo baruak ko, lah bara lamonyo baruak ko pandai bacamin? Lah 4 taun alah, Pak. Lai ado parubahannyo sajak bacamin ko? Ndak ado, ado baruak lah namo aja. Andaknyo dek baruak ko lah mangarati mancaliak camin, kiro-kiro nampak ndak di dalam camin tu inyo ndak basarawa? Ah, pai inyo ka tukang jaik lai. Aruak ko ka mambuek sarawa mah dak. Bab itu, salamo ko ambo batilanjang se mamanjek karambia. Hanyo tonton di urang di bawah, ambo ndak basarawa. Labiah-labiah bini ambo, ikuanyo gadang lo dari ambo lai. Iya kan? Malu awak ditonton urang. Buek-lah sarawa agak sapasang. Lai ado pangana baruak sampai kini cik tu? Ah, kalau ndak ado parubahan-parubahan awak maniru Nabi satiok mambaco sejarah Nabi ko, nan ditiru Abu Lahab jo, ah, tu samo se awak jo baruak bacamin tu. Ya kan? Jadi, kita harus berubah kepada yang baik yang dibawa oleh Rasulullah. Nan tak dibawa Rasulullah, jan diamal-amalkan. Ya kan? Berarti awak malecehkan Rasul tu. Alun samparono nan dek Rasul ko lai ditambah jo kamauan awak. Ya kan? Jangan. Berarti Nabi tu ndak cukuik ilimunyo manuruik awak lah, ditambah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kito curito lah lai. Kutiko di rumah tanggo baa Nabi tu. Nyo kan urang ko mamulai dari rumah. Iya kan? Kalau lah barasil jadi pemimpin di rumah, insya Allah barasil lo di lua. Ah, Nabi tu dari rumah ditanyo urang, "Baa rumah tangga engkau, ya Rasul?" Jawab Nabi spontan, "Baiti jannati." Rumah tanggo ambo samo jo sarugo di ambo. Kiro-kiro aman ndak rumah tanggo baliau tu? Aman. Suatu kali Nabi tu pulang salat subuah, disidakahi urang kambiang 100 ikua. 50 nan jantan, 50 nan batino. Apa pikiran Nabi sudah itu? "Ya Allah, Engkau sedang menguji saya. Semenjak kecil saya sudah gembala kambing. Sekarang saya sudah rasul. Kalau saya gembala kambing lagi, tentu lalai saya berdakwah. Ya Allah, aku sedekahkan kambing ini karena Engkau, ya Allah." Nyo bagi-bagi se kambiang tu ka urang miskin sapanjang jalan. Tingga sikua sajo. Nan sikua ko nyo elo pulang. Dabiah. Bismillahi, Allahu Akbar. Jadi, sudah dibarasiahan dek Nabi kambiang tu, nyo pai salat duha ka musajik. Ibu Aisyah mamasak. Urang zikir tapangaruah jo bau gulai kambiang tu. Urang baitu zikir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Babau gulai kambiang Ibu Aisyah ko baitu, cek urang tu zikir lah. La ilaha illallah, la ilaha. Di ma urang manggulai kambiang saharum ko ka? La ilaha illallah. Deh, pantaknyo iduang awak. Ah, ndak zikir. Jadi, dek tetangga baliau, ruponyo harum lo dinyo. Badatanganlah tetangga ko mambawa piriang. "Bu, buek gulai kambiang, Ibu, yo?" "Iyo." "Harum bana, bisa mintak, Bu?" Urang tahu keluarga Rasul ko pemurah, dikasih. Urang nan lah dapek ko ndak nyo makan sajo lakinyo doh, hanyo imbau lo ka nan lain. "Eh, pailah ka sinan, Ibu Aisyah mambagi gulai kambiang." Tingga sasaik se gulai kambiang tu lai. Kuahnyo lai agak 2 sendok. Nabi pulang, "Assalamu alaika ya Humairah." "Selamatlah engkau, wahai istriku yang cantik kemerah-merahan." Jadi, Nabi bukan Aisyah dipanggil, Humairah. Jadi, apak, kalau istri apak kuniang kemerah-merahan kuliknyo, imbau Humairah. Tapi kalau itamnyo, kaliang sajo imbau. Liang, alah masak nasi. Ya. Indak sasuai Humairah tu kalau nyo itam. Alah masak gulai kambiang, Diak? Alah, Rasulullah. Tapi ambo mintak maaf, Rasulullah. Baitu, nasi kambang bungo limo bana, ambo basuah jo aia pandan. Tapi banyak urang mintak gulai ko, Rasulullah, tingga sasaik se dek awak lai, kuahnyo lai agak 2 sendok. Nabi tersenyum, nyo caliak muko bininyo tu tapek-tapek, ya kan? Apa kata Nabi? Gosok pungguang. "Sadaqta ya Humairah. Engkau sudah berbuat yang sangat benar." Nan kito agiahan ka tetangga tu, nah, untuak awak, Diak. Nan tingga sasaik ko, ah, kito makan ndak sado jadi protein tu doh. Kalua lo ka WC sabagian. Acu itu Nabi tu, Pak. Kalau Muhammad ekor lubuak tu, ah, nyo sipak kancah ko mah. Alun mamakan, dia lah kau bagi ka urang, cek. Ya kan? Ini baru. Ya. Itulah. Itu Rasulullah tu. Ya kan? Harap tu. Benarkah begitu? Benar. Nan lah dibawo untuak akhirat tu, itu nan kekal untuak awak. Jadi, ibu-ibu, banyakna simpanan deposito ameh jo perak di dalam brankas bank, itu alun tahu, tahu ibu. Tapi ada emas ibu 100 ameh, ibu ambiak 50, ado urang mambangun rumah tahfiz di siko, ibu agiahan 50 ameh tu. Tingga 50 ameh. Sabab Allah manyuruah ndak lo sadonyo doh. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Nan lah ibu agiahan pambangun rumah tahfiz untuak panti asuhan, itu nan lah tabawo, jadi mambawo arato mati ko ndak disakubuan ameh awak dalam kubua doh. Nyo cilok dek urang beko. Sabalun awak mati agiahan. Lai tadanga dek ibu dek ngecek tu? Jadi, jan ditahan-tahan arato nan banyak tu di rumah. Awak bisa se mandadak mati, iyo ndak? Ambo doakan jamaah Nurul Islam ko co itu andaknyo. Co itu andaknyo. Iya kan? Ambo, Bu, mandoakan, kan awak sabananyo mandoaan diri, mandoaan urang gaek, mandoaan keluarga. Ambo, ibu-ibu, bapak-bapak, seluruh jamaah nan mandanga sacaro lansuang ko, atau mandanga video ambo di YouTube, tu ambo doakan, "Ya Allah, masuaklah jamaah tu ka dalam sarugo, ya Allah. A nan nyo danga tu nyo amalkan andaknyo, ya Allah. Tamasuak jo ambo nan mangecek, dapek lo ambo maamalkan, ya Allah. Partamukan ambo jo saluruh jamaah tu, jo nabi-nabi di dalam sarugo nanti, ya Allah." Ah, itu doa ambo, Pak. Mudah-mudahan doa ko dimakbulkan oleh Allah. Buliah ambo bapantun ciek lai? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo muko nan janiah, jo ati nan suci. Ah, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.